balombang, sarato siuik dalam carano. Baitu adaik di ranah Minang, sampai kini baitu juo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marapulai sambah kami tuangkan. Sabuah pun marapulai sirai nan kami sambah. Tapi sarato pabana alek nan datang, jamuan nan tibo, tapi kami maantakan sambah manimbokan salam. Disusun jari nan sapuluah, ditakuakan kapalo nan satu, minta maaf kapado kito nan basamo. Iyo juo bakecek urang, saelok iko malah ladang, lalang sahalai tabasuo. Saelok iko malah urang nan datang, gamanglah kami nan ka manarimo. Adok kami silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Gadang hati indak tabelo, nan dinanti alah nyo tibo, nan ditunggu alah nyo datang, nan dicinto pun alah nyo bunyi. Marapulai jo anak daro, alah tibo di tampek nangko. Dietong kilek jo bioban, bungo kambuang alah malingga. Disosok jo silek galombang, taburan Minang baralek gadang. Iyo marapulai jo anak daro nan alah datang. Bukan kami kinari sajo, kami kinari nak rang Padang. Bukan kami mandari sajo, kami mandari mambaok siriah jo pinang. Putiah kapeh dapek diliek, putiah hati bakaadaan. Kami hadapan siriah langkok dalam carano, carano tahaleko ka tangah, panyiriak erek nan jo ketek, panjapuik rang gadang tibo. Siriah sacabiak mintak dikunyah. Maninyo sampai ka sabatang tuduah, pinang sagigik mintak digatok, kalengnyo tingga di rangkuangan. Sadang sacuko mintak dipalek, siranyo tingga di ujuang bibia, sinan ka tando putiah hati. Rang siak di Koto Lawang, iliakan aia ka muaro, kamudian babaliak indak. Kok banyak siriah di balai, saketek dalam carano, rila jo maaf kami pintak. Bismillah jalan disabuik, alhamdulillah panyudahi. Jo bareh kunik kami manyambuik, tandonyo suko dalam hati. Baa dek kini nangko, pihak marapulai jo anak daro. Naknyo sajuak di dalam hati, naknyo sanang dikiro-kiro. Urang lalangkah ka palaminan, kami nan samo mandoakan. Sakian sambah dari kami, malangkahlah manuju ka palaminan. Kami silakan. Bapak dan Ibu hadirin yang kami hormati, telah hadir di tengah-tengah kita bersama kedua mempelai yang sangat gagah dan sudah sangat cantik pada hari ini. Marapulai bernama Teguh dan juga anak daro kita yang cantik jelita bernama Dewi. Kami silakan untuk melangkah menuju ke singgasana. Teguh dan Dewi, kami berdua sudah melupakan. Teruslah bersama. Hingga sang maut memisahkan nyawa. Teguh dan Dewi, hari ini adalah hari yang sangat bahagia buat kami berdua. Teruslah bersama. Biarkan cinta itu bergerak seperti aliran sungai yang mengalir.